Graba gra jako kraken. Kontra! Gonił Uncle Joe, Niklaus i Mr. Setokami. Och, aż sobie kichłem. Tylko włączyłem mikrofon. Też bym sobie kliknął, no. Uważaj, bo tyłek może rozerwać. Czemu? Nie wiem, stary, jakie ty kichanie masz. Kurde, ale przy kichaniu Mocno. można sobie żebra połamać. Nie ma żartów. Może można, może nie można, nie wiem. Można, można. Dobra, co ja robię? Sense of Fire Resistance. Yep. Well, goddamn, my hat goes off to you, young lady. I am glad to have you on the team. A, to tak działa. Bug in the air. I got this. A, ja podczepiam tą muchę pod kogoś. No tak zostaje na tobie? Tak, ona się trzyma celu. Ale ona umiera, czy nie? Nie, ona tak długo jak ją tam będziesz... Może jakiś skanik? A może Daisy zaraz wystarczy. będzie. O, gdzieś się chowa. A, widziałem go. Nie ma takiego chowania. Mam go. No to Weźcie, dajcie mi jadymy. spokój. z tematem. Czekajcie, to jak to działa? Ło, co to poszedł za fir? Ło, jaki brzydki. Feeling great. Feel better? Yeah, that was me. You're welcome. Harpoon trap ready. Aha, to tak działa, jak go trafiam, to się zmniejsza mi cooldown na tym, którym burście, to super jest. Big gun still sharp. To mogę leczyć strasznie dużo. Chwyciło go. O, O, O kurde, to było piękne. trochę to gdzieś O nie, ja nie chcę tam na dół. Jakby co rok masz z tego shotguna strasznie duży damage. Wiem, zauważyłem. Tutaj jest. Oje. Kurde bele. Dome coming down. Ogień zaporowy. Za nami jest kubka jakiś, jakbyście chcieli podnieść. Ulala. O, to jest No, bardzo no. dobry buff, wiesz. No nie gadajcie. Wow. No teraz to ja mogę Tam, latać. o, dobra, poleciała. O kurde, faktycznie. Myślałem, że żartujecie. Nie no, to jest moim zdaniem najlepszy, mówię. Wszystko na jetpacka jest super. No. To było interesujące starcie. No. Dajcie. Healing field. Strasznie fajny jest ten typ z muchami, tylko że on ma małego tego boosta i trzeba dużo strzelać, żeby leczyć. No tak tylko dążymy, bo tak w sumie... Uratowałem się gonił. tutaj. Chyba go widzę. We. No co? Brawa. Dome ready. Kurde, tu jest tyle tych potworów biega wszędzie, że nawet na tym radarze Wiecie, a czym się rzuca tarczę? ciężko powiedzieć. Ale gdzie wy idziecie w ogóle, bo on chyba tutaj jest, czym się zdaje. Czym się No rzuca tam tarczę? mniej więcej. Znaczy barierę? No F. Wiecie, No, wiecie, widzisz. no, F. No. Kiedyś było w ogóle inaczej, nie? Kiedyś się strzelało ją chyba z broni. Draper mu. No, dokładnie. Umiejętność. A, tam, kurde. Tam? What the fuck?
A tutaj! Nie, a tu... No Nie, nie, kurde. bym zamknął, ale no czemu uciekłeś? Nie. O. O. Coś do nas. Dobra, czwóreczkę, będzie Fantastycznie. bardzo do ciebie dobyć. Leczę. No jakby. Jest strasznie. Ja w niego pół magazynka tylko muszę celować i już nie wiedzę. O, znowu. O, dobrze, dobrze. O Jezus Maria. Co wy tak zgrywacie się ładnie? Kurde, to jest granie na siebie. Leczę. Hunter down. Oje, ale poszło po całości. O nie, puść, puść! Bebe, nie wolno. Dome coming down. Teraz powinna cię podnieść. Znaczy nie podnosi. No naprawdę podniosło? No mówię, ja leczę szybko i to podnosi. Będzie łatwo. No nie wiesz. Słabo idzie tymi potworami. Dzisiaj jakiś fatalny dzień. Leć! No to się tak wolno odnawia. Skąd... No, nie wiem skąd ja mam taki speed. Tobie z tego co pamiętam chyba ten daje. Trójeczka, movement speeda i attack speeda. Tak, mówisz o mnie? Tak, tak. Tak, zauważyłem. Mówię, jak w Krakena się odpalisz z tym Tam jest, shotgunem tam na jest, tym tam jest. speedzie, co widzę. To strasznie szybko pada. Tylko w buzie trzeba celować, ma dużo ładną. Może dużo, może nie ładną jednak. To tam. Kurde, nie wiem z której strony przyjść. Kurde, spora ta mapa. Tego tu No, jestem zachodzę, ale go nie pierwszy raz widzę. tutaj, Dome ready. Słyszę go. Pod nami jest, pod nami. Albo to jakiś duży inny potwór. Nie, to on, zamykam. Kurde, myślałem, że się skradam, a się nie skradałem. No skradałeś się jak to potwór, no trochę głośno. Ale nie mogę w ogóle was jakoś zaatakować. No i tak ma być. Niech tak będzie. Dobra, pompuj, Kamil, pompuj. Leczę. Kurde. Uważaj tam. Wysyła muchy. To Jezu, jest... jak ja obrywam. Nie, ale to takie jest powalone. Jezus Maria, no nic nie jestem w stanie zrobić z wami, nie czaję co się dzieje. Tydzień mnie nie było i zero. What the fuck? A mówili, że to z jazdą jak z jazdą na rowerze, no kurde. Albo jesteś mistrzem Pokémon, albo mistrzem gier No komputerowych. Ja pierdykam. To przecież ja Jak was, po 4 damage'a ci ja robi. was w ogóle nie biję, no jakim cudem. Nie no, bijesz, tylko mówię, no ja strasznie szybko leczę. Ja ci powiem, Graba, że Bonkol zrobił taki filmik, jak być lepszym. To trzeba mieć, żeby być lepszym graczem. To. No, trzeba zobaczyć filmik, kurde, konkursowy. Konkursowe? Pewnie od Nvidia sprzętu dużo kupić. No, Tutaj, gdzieś. Teraz będę gotował. Uwaga, leci. Dobra, widzę go. Jest, bydlak kraken. dawaj bydlaka. Raz w Domaka. krakena to jeszcze nie wiadomo. Panie. Pamiętajcie, że my jeszcze nie mamy tego doma, ktoś musi go odcinać. No jest. Podejdę będzie. Ale tu są wielkie grzyby.
Stone I tak set. wszyscy się w róg zapędzili. Mamy bydlaka Krakena. Poka bydlaka. Krakena bolszewika. Nie pokażę. Ach, złapał rakietę. Tak, to poczułem. Uwaga. Jakiś buffik by się przydał. Mnie tylko denerwuje to, że nie wiadomo, które potwory i kiedy dają te buffy. To jest chyba jakoś losowo dziwnie. Widać na nich. Tak, ale wiesz, dopiero jak podejdziesz, musisz znaleźć te potwory, a nie jest tak, że na przykład możesz sobie zaplanować, gdzie pójść po buffa. Dobra, wiemy cokolwiek? No, Robimy no, tak moim- próbę. Zaraz będziemy wiedzieć. Moim Nie skromnym potrzebuję zdaniem. wiele, ale... Pewnie się należy. O kurde, jakiś kleszcz mnie goni. Super Moim zdaniem kleszcz. tutaj gdzieś jest. A, nazot całkiem. No nie, nie dostałem. A to niespodzianka. O, panie. Gdzie jest? Tutaj, za mną, chodźcie. Jest tutaj! Nie, Ua! bójcie się, cofaj. Monster trapped. O kurde, fireballem rzucił. No trochę kurde za wcześnie tam siedzieliśmy. Dobra. Jest szansa. O nie! Jak to? Tam się muchę. Leczę wszystkich. No Daisy, proszę cię. O kurde, gubił się. No, Fuck. Ktoś go zachodź od lewej. o, ale spadłem. Ale zadyma była teraz, kurde, co tu się Nic działo? nie mówcie. Nie mam jak was podleczyć, bo ja go zachodzę. Wy słyszycie? Słyszę tylko, że komuś coś pęka. Ja tu kurde coś I tak dostałem. pamiętajcie, że jeszcze 40 sekund Dobra. mamy do tego. No dobrze, idziemy. Tu mamy za buffa fajnego. I buff, przyspieszenie reloadingu. No spoko w sumie i zmiany broni, nie? No mi się akurat przyda, bo wywalam tyle pocisków. No. O jest. Tu jest drugi buff, ale nie wiem. Można spróbować. Ło, to jest jakiś Pokémon. To jest Bulbasaur Zależy od taki jakich- wielki. O, to on daje ten tak. O kurde. To idę do was. Co on tam ma? Cooldown. O, to jest dobre. Cooldown daje? Cooldown mniejszy o 25%. To nie, to O, nie to lubię ja się tego. wracam. Powiem wam, że będzie z wami ciężko, ale to jest jeszcze do zrobienia, kurde. No ja też tak myślę, grabarze. To jest jeszcze do zrobienia. Będzie słabo jak wyrwuje. Trzeci raz. Stary, to nie jest Bulbazaur, to jest O! Venusaur. Co jest? To jest No. Venusaur. Co ty gadasz? Rozstawiał te miny i mnie strzelają. A ja swojego Bulbazaura jeszcze w ogóle nie ulepszyłem. Jedne, to znaczy tam złapałem kilka, ale kurde nadal siedzi. Co to za jaszczurka mała? Shit! Kurde, akurat w ostatniej Ale to- chwili. Co ci się tam dzieje? Ale to mów, że cię kurde zjada, bo... No, zjada mnie. Dobrze, żeś powiedział. Hunter bez jaj. trapped the dropship. No nie. Tyś tam umarł, Kamil? No właśnie, tak. musisz sobie to mówić o tym, bo ty się Jerona. sam nie wydostaniesz, jakbyś powiedział, to Chłopie. on zawrócił. Ja Przecież myślałem, mówię, że mnie ten- je. A on jest No, ale Nie, to nie, wiesz. mówiłeś, że o Jezu, ale w ostatniej chwili... taki już spokojny synek, że myślałem, nie chciał swoją śmiercią kłopocić. No, że mówiłem, że nie. Znaczy, może nie mówiłem, ale myślałem o tym. Chciałeś powiedzieć. Już wiedzieliśmy o co chodzi. Myślę, że się tak dobrze znamy, że Kurde, wiecie, jak o co człowiek, chodzi, no. człowiek umiera, to nie jest tak łatwo powiedzieć, co się dzieje. To mi ratował się A tu jest, kurde, bydlak kraken. Nie rzucajcie do... Oje, ale przywalił. To rzucił do nas. Na wejściu. No fajnie. Siadł mi dupą na twarzy. Hunter Dobrze, down. dobrze. Niedobrze. No nie, no to leczenie jest chyba trochę przegięte, co? Wszystko jest tak, jak ma być. Oje, ile tu się dzieje.
Dobra, dzięki Geniu. Spoko. On tutaj ten kamień, zobaczcie, to jest koniec mapy, on musi ten kamień obejść, więc... Nie muszę. Tutaj będzie. Tego. Paliwo mi się skończyło, kurde. Ja pierdykam, ale jakie batali my tu mamy, to ja... Ciężki O, bój. fajnie, ja lubię właśnie te bitwy takie. To jakiś Pokémon. Krabi. Dać jego kupę ewolucyjną. Dobra. Palam. Dome ready. A jest tam coś tam tańczy. A, dobra. O nie. Defujemy. Cofnijcie. No to kurde. Final stand. The relay is vulnerable. Get in range. Dlatego tam się kurde przydały rakietki. Znaczy działka. What? A, za późno, czas ci się skończył. Czas No jest- Zaraz. Szkoda, bo to fajnie. Ty, no ale jak ewoluowałem, wszystko to powinno działać. Bo czas się zatrzymuje, jak z nami walczy. Ja w ogóle Dużo myślałem, że cię uciekałeś. wywaliło czy coś, bo to było dziwne. Ja uciekałem, przecież ledwo przeżyłem No to. właśnie, ale właśnie mówię to faktycznie, że dużo czasu było poza walką, a poza walką ten What czas... the fuck? pierdziel, no nie. A czyli to jest ten czas całkowity, Już tak? was miałem przecież, już was miałem. Ja. Żądam Umarłeś rewanżu, na starość. żądam rewanżu. Boże.